In many countries, especially in the developing ones, the majority of people who use tobacco are poor and they spend scarce household income on tobacco instead of spending on more important necessities such as food, health, and education. More than half of the smokers in the world are now children and teenagers. Today, about 130 million smokers live in ASEAN countries. Tobacco kills 1 in every 2 regular smokers. Currently, there are 5.4 million deaths every year. About 20% of these deaths are happening in ASEAN countries, losing 1 person for every 5 lives claimed by tobacco. If there is no urgent action taken to curb the tobacco epidemic, more than 80% of the world's tobacco-related deaths will be in low and middle-income countries by 2030. Tobacco not only impoverishes many of those who use it, but also imposes an enormous burden of healthcare costs and productivity losses to countries. Tobacco can worsen poverty among users and their families. ตั้งแต่อายุ18เริ่มจากมวล2 มวลตัวแล้วเวลาเพียงปี2 ปีก็กลายเป็นว่าต้องสูบบุหรี่วันละ2 ซองในทางปัจจุบันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการผ่าตัดการฉายรังสีรักษาแล้วก็การให้เคมีบำบัดซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่ใช้ค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานะคะนอกจากการรักษามะเร็งเนี่ยยังต้องมีการติดตามต้องติดตามเป็นระยะเวลายาวนานอาจจะ3 ปีถึง 5 ปีการปีที่2ก็จะปีนะครับแต่ว่าใจตรงนี้เข้าปอดเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องมีผ้าปิดเอาไว้กันฝุ่นกันแมลงปิดกันไว้เข้าปอดนะครับผมสูบบุหรี่เขาไม่มีการมาบอกว่าสูบบุหรี่แล้วปิดไฟเป็นยังไงนะครับวันนี้เราได้รับปิดไฟได้เต็มตัวนั้นเป็นมะเร็งกล่องเสียงแต่รู้ว่าการใช้ชีวิตการผ่าตัดกล่องเสียงเนี่ยลำบากมากก็เคยมีคนถามว่าถ้าหมอย้อนไปเนี่ยเราจะกลับไปเป็นกันยังไงก็ลองตอบกันไปได้แต่คนเดียวก็ไม่แตกต่าง If you want to reduce the burden of disease, you have to reduce the number of people who smoke, and we can do that by 2 ways. The first is to prevent children from starting to smoke. The second is to help those already smoking or already being addicted to quit smoking. Helping people to quit smoking will reduce the number of the disease burden immediately. Actually, there is various means of reducing the number of people who smoke. The most effective way is to use the tax policy to increase the price of the cigarette. This is the most effective way. It will encourage people to quit or smoke less, but the most important effect of tax increase is to prevent children from starting. And tax policy also increase revenue for the government while preventing increasing number of smokers.